anodd iawn dechrau casáu rhywbeth pam ella dwi ddim yn haeddu hynna. Meilir Evans dwi a dwi'n perfformio dan yr enw Toco Malolo. Dwi'n meddwl peth anodda ar greu gerddoriaeth electronig ydi cadw persbectif, achos os dwi'n gwrando ar yr un un peth drosodd a drosodd, mae'n anodd iawn dechrau casáu rhywbeth pam ella dwi ddim yn haeddu hynna. Ddechreuodd hyn go iawn yn ystod cyfnod clo pan oedd gennai'r amser i ail-gydio yn yr hen gear cerddoriaeth o'n i 'di bod yn defnyddio pan o'n i'n fengach. Swn i'n deud yr artistiaid sydd wedi dylanwadu fi fwya yn ddiweddar ydy bobl fel Barry Can't Swim, Floating Points a Sywel Newton. Mae'n ffeindio hi'n rhy anodd i gadw beat yn ystod perfformiad efo'r gerddoriaeth, ond ella bod y dawnsio yn mynd dipyn bach i'r chwith weithiau. Dwi'n treulio lot o amser yn perffeithio synau plycu bach ethereal sydd yn aml yn rhan o'r y cefndir yn y caneuon dwi'n creu. Mae Tokomalolo yn bentra yn Tonga o'n i'n arfer dreifio pasio ar fotobeic ar y ffordd i gwaith. Dwi'n meddwl ddyla pobl boeni am Tokomalolo, os dwi'n dal chi mewn cornel i a dechrau siarad am gerddoriaeth efo chi, dwi'n meddwl chi styc yna.